can coirle seo é nó dhearnach go láras me sa dáil. As buin buch sa ghlacha le tain agus leis bhd ní leog atá sa teach seo sucht na hebra fad í annan siad. Agus an bailcha chahansid linge gúna bhí go deas réchúiseach tuiscinnach stúma. Tháineasta mar is óldait ní réanta mé riamh leis a gcinnear rinú sem líon chábhíd sa dóiach fáil ré le anadíocht tofa báir údras do Gaeltacht agus churána on cheadóid I 1979. Agus tá sam gnearna an tar airgid mar tá néiseach nar bhí sin air stáit sa Gaeltacht agus an tar stáit rathe Thomas Byrne go leor aibre bhile údras do Gaeltachta. In ceiste tám ná ó tharla nárithe an bille sin an acht agus tá sé céime choiste. Má hátar I ríisih bhfuil I gceiste go galún a thuairt go leanfar leis an mille sin san éireachtas san áitir heasa sé ag scoir na dála seo mar tá imní ar a bobbal faoi ar fud na Gaeltachta. dús bairde bhhainm rá go bhfuil sásta galúnt a thuairt go leanfar a leis an reachtaíocht sin agus rih dá isteach in éon rialta selle ben muidne an déobh seo den teach be cinnte faoi go ní bheith méid dá isteach gan an galúnt a bheith glastíigh den chlár rialtas nua an bille seo a chríochnú agus a chréomhhain. Agus mar éile sin bhhainm má bhuichas a gháil dut as ochta méid sé a físe tá tu go gutsa mar achta dála agus má ara rit na blianta tachta dála den sco bhí tú fá tú fós agus ara den sco chomá.